Evet, bahsetmiş olduğumuz gibi şöminemizi hazırlamış olduğumuz bu alt zemine terazisinde oturtturduk. Bacamız. Bu özel yaptırmış olduğumuz paslanmaz denilen inox bacamız özel olarak üretildi. Bazı videolarda görüyorum buradan spiralli çok dayanıklı olmayan bacalar, borular kullanılmış. Araştırmam doğrultusunda en sağlıklısı, en dayanıklısının bu paslanmaz inox boru olduğu kanaatine vardım. Bakalım şimdi borumuzu da monte edeceğiz. Kısmetse bugün yakacağız şöminemizi. Deneme ateşini yapacağız bakalım.